Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kelompok kami akan menjelaskan cara membuat kabel UTP ini bisa berfungsi untuk mentransfer data dan sebagainya. Mungkin dari kalian masih belum kenal, ini adalah kabel UTP dan jadi saya akan perkenalkan dulu. Nama saya Abdul Jantoro, lalu ada Faisal Duta di sini, dan yang bawa kamera di sini adalah Zakaria. Jadi kami bertiga akan menjelaskan kabel ini. Yang pertama, kabel UTP memiliki kabel kecil lagi di dalamnya, ada 8 kabel yang berwarna, dan setiap kabel itu memiliki fungsi masing-masing. Ada yang mengirim data, ada yang menerima data, ada TX dan EX atau seperti receiver menerima data. Lalu di sini saya akan menjelaskan penggunaan kabel, cara merakit kabel straight, yaitu dengan mengurutkan warna. Yang pertama putih oranye, yang kedua oranye, yang kedua putih biru, yang ketiga putih hijau, yang keempat biru, lalu yang kelima ada putih biru, yang keenam ada hijau, yang ketujuh ada putih coklat, yang terakhir ada warna coklat. Lalu berikutnya yang kita butuhkan RJ45. RJ45 nya seperti ini. Saya kurang fokus. Ya udah. Ya, Lalu kita masukkan seperti ini. Sampai masuk ke dalam. Selanjutnya, jikalau sudah terpasang seperti ini, kita bisa crimping untuk merapatkan kabelnya. Seperti ini, masukkan seperti ini, lalu kita kunci. Ya, seperti itulah. Lalu di sini saya akan menjelaskan kabel cross. Urutannya sedikit berbeda. Untuk kabel nomor urut pertama dimulai dengan putih hijau, lalu ada putih biru, putih oranye, biru, lalu yang berikutnya ada putih biru, lalu berikutnya ada oranye, dan nomor 7 putih coklat, yang terakhir coklat. Semuanya seperti ini, dimasukkan sampai ke ujung, sampai menempel di sini tembaganya. Lalu jika sudah dirasa sudah cukup masuk ke dalam, tinggal kita rapatkan kabelnya, atau bisa kita sebut juga kita crimping, sama seperti yang tadi. Kita masukkan seperti ini, lalu kita kunci. Udah selesai.